daamid ja härrad, poisid ja tüdrukud, teie kõrvadesse ja ka silmadesse on jõudnud level 1 iganädalane podcast teine tase. Mina olen Andri Allas ja minuga mikrofoni ümber on Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Ja Stenni saatsime välja teenitud puhkusele. Mul ei ole see asukoha nimi jäänud meelde, kuhu ta läheb puhkama. Mul ka mitte. Aga ma vaatasin... Mauritius. Sa rikkusid nalja ära. Mul on see, et ainus asi, mis ma selle kohta tean, on see, et seal on 29 kraadi praegu. Et noh, vahet ei ole, kuhu ta läheb, seal on 29 kraadi. Let me google that. Mauritius weather. Kadedaks lausa ajab. Eestis elektriarve tõuseb varsti ja hakkas kütta ka enam. Ja siis ongi see, et ma oleks talle mingisugused Maxima kilekotid võinud kaasa anda, et toob meil lihtsalt sooja õhku. Kus juures tegelikult, kui sa mõtlema hakkad, vaata sul igakuiselt, noh, siin inimesed saavad 1000-euroseid elektriarved ja nii edasi, aga mõtlesin põhimõtteliselt ju sama raha, mis sa kulutaksid korraliku reisi peale. Mhm. Et mine parem siis selle raha eest reisile, ole seal, ma ei tea, paar nädalat ole soojal maal. Aga see, kui sa lähed soojale maale, kas sa siis on külmkappe välja ei võta ju, sest kui sul on nagu... Ikka võtad. See on 4-5 külmkappe vaja, et siukest elektriarvet saada, et nagu sügav külmik, kui mõte on ju see, et sa nagu hoiad kogu aeg sinna sees. Sa ei saa korraks, et taama nüüd... Üks külmkappi tee sulle midagi. Ei, üks külmkapp ei tee midagi, aga kui sul on see, mis iganes maa... Boileri jätad sisse, siis... Maa õhksoojuspump või asjad, mis võtavad sul ikka kilovatte, siis... Ei tahaks minna reisile ja tuleb meelde, et kurat ma etsin boileri ja... ...ülema soojustuse sisse. Maksad kõike topelt pärast seda. Just. Aga ei, see on päris jõhked, et ma olen kuulnud teistelt inimestelt, kes on viibinud maa majas detsembris... 4 päeva ja maksid ikka 140 eurot. Mm. Et 4 päeva ajas põhimõtteliselt. Tead, nagu ma olen oma peas mõelnud nende erinevate külgede peale, kuidas seda kõrge elektrihinna teemat lahata. Okei, et mul on tegelikult kogu aeg päris korralikud elektriarved korteri kohta olnud. Eks siis, kui ma siia sisse kolisin, siis olid sellised 50 eurot ja praegu on 80 eurot. Aga seda olukorras, kus me detsembris olime kahekesti iga päev kodus, kogu aeg lauarvutid käisid, pliit töötas, tegime süüa ja nautisime, et nagu siis see 80 eurot nagu ei ole probleem, on ju. Aga kui sul ongi nagu mingisugune 10 000 ruudune mõis või mis see... ja siis sa kütad seda elektriga, et nagu sorry, aga sa oled natuke loll ka, no. Jaa, aga see... Kes see naine oli, ma ei mäleta tema nime. Ja see... tahab riigilt siis toetus saada. Laul, jah. Jaa, et ära elas... Mingi kraadi mõisas. Ja no, sa võid nagu mõisas elada, aga sa pead arvestama sellega, et sa eladki mõisas nagu, et... Kus on nagu see originaalsus, et vaata vanast ikka ju mõisa kõeti puudega? Sa olid sulas, et sa kütsid sulastega seda. No jah, siin vahepeal oli ka kommentaar mingi pere poolt, et kuule, meil on elektriarved päris suured, et meil on siin mingi 5 külmkappi ja 1 külmkapp on mingi hirveliha jaoks, on see, et... Ah, alati terve elu jooksul olnud 1 külmkapp, sul on neid 5, või? Äkki sa vaatad oma elu valikud üle? Ja nad elasid seal kolmekesti. Ja. Ütleme niimoodi, et noh, ma sain ka eelmise kuuest nagu võrreldes tavapärase kasutusega ikka nagu tuntavalt suurema elektri selle arve, aga noh, arvestades, et ma olin ka põhimõtteliselt kogu aeg kodus, teid ahjus süüa, siis noh, kuna mul magamistoas nii-öelda seda radiaatorit ei ole lihtsalt sellepärast, et parem uni oleks, aga vahepeal olid liiga külmad ilmad. Pidi elektriradiaatori sisse panema ja et, noh, see kõik võtab, et eks see tarbimise pealt tuli, aga... Mis siis sinu elektriarv oli? Mis ta oli? Midagi üle 60 oli. Okay. Tavapärase ja mingi 20 asemel. Okei. Isse kui jube summa... Ei, no selles suhtes, et arvestades, et tegelikult on väike korter, siis ta on ikkagi päris palju, aga... No jah, okei. Aga nagu üldvaates ei ole see nagu ikkagi, mul ei ole nagu probleeme sellega. No mina näiteks... Mina näiteks kütte eest maksan ruutmeetri pealt ja minu detsembrikuu kütte arve oli mingi 21 eurot. Wow. Et nagu mõtetu täiesti. Okei. Ma ei tea, mul tõusis, muidu maksan 40-50, siis ta tõusis vahepeal 60 ja nüüd oli 123.
see on siis küte või elekter või? Elekter, mitte midagi pole majas muutunud. Kõik on täpselt samad vahendid. Lihtsalt selle eest, et kõik on nii on olnud viimased, ma ei tea, 5 aastat. Noh, aga selles mõttes, et saagem aru, eksisteerimine maksabki. Sa pead maksma selles, et sa tahad olemas olla. Just. Aga lähme kommentaarid juurde või? Lähme kommentaarid juurde, jah. Kahjuks ei olnud siukest head üleminekut ka selle elektri teema pealt õhtulehe kommentaaride peale. Ka seal köötakse kuumaks. Seal köötakse väga kuumaks. Või tähendab õigemini õhtulehe kommentaarium üle pika aja läks kuumaks. Mm-hmm. Sest et Sten kui õhtulehe ajakirjanik suutis väga hästi podcasti peal kirjastada. Just, et porno müüb jätkuvalt õhtulehe rahvale. Sellest olema aru saanud. Ja see number, mis meie YouTube'i vaatamiste arv on ka tavapärasest palju suurem. Kas seks müüb, see on see vana sõna. Seks müüb, jah. See tuletab meelde see, et kui ma level ühes kunagi alustasin, siis kirjutasin ka mingi Steam'i tulnud porno mängust ja siis Sten ütles, et see vist oli üle pika aja kõige enim klikitud artikkel üldse. Nii on, jah. Aga alustame siis algusest. Ma otan esimese. Kasutaja Munk jättis õhtuleheses siis siukse kommentaari. Huvitav, mis loom see porno on, kus metsas elab, mida teeb ja mida sööb? Nii, vastame küsimusele. Nii. Porno oleks loom. Mis loom ta oleks? Ta oleks, ma arvan, et ta oleks... Kurat, ma ei tea, ma arvan lind äkki. Lind? Ma arvan, et sul on õigus. Ei, või siis teine variant on mingi näriline, sest vaata, närilised sigivad reegelt palju. Vajaka tegelikult ka sigivad ja karjuvad hommikust õhtuni, eriti kui see läheb kuskil kesklinnas. Mina läksin üldse seda teid pidi, et porno kui mitte jätkusuutlik rahuldamisviis, eks siis sul ei toimu eostamisprotsessi selle aja jooksul, eks siis ta pigem peaks ju hästi intelligentne loom olema, näiteks nagu delfiin, kes siis rahuldabki ennast nagu, kas see siis nagu meelelahutuseks või, et sul ei ole nagu seda kindlat soovi või plaani jätkata oma liini, eks nemad ju vägistavad mingid 8 jalgu ja asju sellepärast, et fight the heck not nagu. Okei. Okay. Oh, täiesti imelik asju teevad. Väga spetsiifiline väide. Ega sul on ju põhimõtteliselt ju 2 liiki peale inimese veel, kes seksivad nii-öelda nagu meelelahutuseks. Ühed on delfiinid ja teised on ahvid. Ja need on ka samas kõige nagu intelligentsemad loomad. Ehk siis see porno vaatamine ei ole üldse ebaintelligentsuse tunnus, vaid just vastupidi. Teadlik soo mitte jätkamine. Jah, täpselt nagu. Ma olen siis inimesi juba viisavalt ka, et... Aga mida söövad delfiinid? Metsas ta ei ela, aga mida nad söövad? Plamponit vist söövad. Teisi kalu. No vist kalu väiksed, jah. Paalad söövad planktonit. Oota, see nüüd näitab, kui palju me mäletame loodundist. Delfiinid söövad mida? Pakku need kalu, jah. Ja mingi. Paalad söövad planktonit, ma ei tea, mis ta veel sööb. Ma äkki googeldame seda, see kui tegi. Igaks juks hea ära googelda. Ei, sobi see keskkonda. Nii, aga erimene kommentaar oli tripper massidesse, mis on geniaalne. Ja kommentaar oli siis, et täis porra aasta oli ja paistab, et jätkub. Jah. Elektriarved ja COVID. Kas teist... Ja Hannes Võrno. Kas teist keegi seda Netflix eelmise aasta kokkuvõtet vaatas või? Ei, kus seda sai vaadata? Vaata, Netflix ju teeb seda mingi somase pila dokumentaal nöelda, kus nad nagu mõnitavad seda eelmist aastat. Ja siis see... Tehtud endi... Jah. Ja siis nad tegid nagu sellega... Noh, vaata, tegid esimest korda 2020 aasta kohta ja siis nad tegid eelmise aasta kohta uuesti selle. Ja siis seal kogu see, et millega sul näiteks eelmine aasta algas see kapitooliumi ründamine ja mingid siuksed teemad on. Et siis see aasta, et okei, et sul
Peti Vaitsuri ära, onju, aga Peti Vaitsuri eelmine aasta ära. Et selles mõttes, et see aasta on jumal okeitel alanud. No ma ei tea, siin on nii palju näitlejaid järjest nagu surnud ja tuntud Eesti inimesi surnud, et see on iga päev tuleb uus uudis, et küll mingi see, mis see tüübi nimi oli, mis iganes USA mingi seriaali näitleja suri mingi üle eile või eile. Aga me oleme jõudnud selles ikka vaata, et nagu inimesed surevad, kes on paratamatu osa vaata ja lihtsalt, et need inimesed, kes praegu on 60-70-80 on nagu sellest ajas pildis olnud, kui me oleme väiksed. Ehk siis, et no, nad nagu taas tahtmata lihtsalt see asi nagu, et noh, see ei muutu selle pärast hullemaks. Aga mõtle, ja paljude laste jaoks Peti White on olemas olnud. Või nagu mitu põlvkonda tema mingi sarjade ja filmidega on üles kasvanud. Tõsi, see on, see on karm. Mis ta oli, 82 aastat oli Hollywoodis või 80 või mingi päris... Päris muljetavaldav number oli see. Jaa, ta alustas vist noore nagu laps näitlejana või aga alustas. See mõttes, et ta oli ju 99, on ju? Jah. Noh, kui ta oli laps näitleja, siis ta oligi mingi 90 aastat Hollywoodis või? Umbes nii võibolla, jah. Karm, karm. Kirkel. Nii, märkus, kui kõikidel inimestel oleks normaalne ja mitmekesine rahulduspakku suguelu, poleks pornotööstust olemas. Ma arvan, et ikka oleks. Ikka oleks, jah. Sest et sul on nagu... Pornotööstus ju eksisteerib fantaasiate najal. Ja fantaasia eesmärk on... Esindada midagi, mida sa päris elus ei saa. Eks siis, et kui sul oleks väga mitmekesine rahulduspakkuv suguelu, siis sul ikkagist oleks mingisugused asju, mida sa sellest hoolimata fantaseeriksid. Jah, inimene ei ole ju mitte kunagi rahul. Täpselt. Isegi siis, kui ta on rahuldatud, ei ole ta rahul. No jah, täpselt. Ma arvan, et kui minna mingite pornosõtlaste ja mingi ei miitingule, selgu, et enamus on mingi maailma parimas suhtes ja ütlevad, et lihtsalt ma tahtsin enamat. Mm-hmm. Mul on siia järgmisega koha otsa, et Tola kirjutab, kõikidel ei saa ju kuidagi olla, osa sugupoolt on palju rohkem kui teist. Keegi ei taha vaadata, kuidas kaks vana inimest seksivad, isegi vanad, kes seksivad, ei taha. Sellepärast ongi pornovärk olemas. No pole päris see, mis me arvasime, aga mina ei tea, see, et nagu vana inimesed seksivad, see on jõhkrat nunju minu mõelest. No just, see näitab, et nad... nagu on inimesed selles suhtes jätkuvalt, ma ei tea, minu mõelest nagu ei tohiks päris niimoodi võtta, et kui sa vana oled, et siis sa nagu kobi kuhugi nurka kärvama. Ja seal pigem... Ei, kui sa vana oled, siis sa võid seksid, aga sellega olen nõus, et seda nagu vaadata ei taha. Aga kui sa nagu, kui sa juba vaatad seksimist, see ei ole enam seksimine lihtsalt, see on nagu mingi muu teema täiesti, kui sul on nagu see vaataja roll ka sinna juurde toodud. Jaa, see on... Mis see on? Voyeurism? Või voyeurism on see, kes vaatab, aga eksibitsionism on siis see, kes näidata tahab. Ah, jah, jah. Aga et sul... nagu, kui sa oled oma suhtes jõudnud sinna maale, et sa oled vana ja sa ikka tahad oma partneriga seksida ja siis sa nagu, see on nagu next level vahekord, eks siis sa nagu, sa kepid mõistust vaata, et sul nagu, või kepid hinge. Ma ei tea. Issan, kui palju neid kommentaare siin on küll, jah. Kas see tuleb juurde? Täiesti haige. Ei ole tehti nii palju. Nii, aga... Ma ikka on, ma ei tea. Võtan järgmise. Oli õnnelik ja edukas, sest porn on jõudnud massidesse. See on massides juba väga ammu olnud. Jah. Ja siis 2021 aastal tegi porno ligi Eesti rahvale. Tõsi. Kes ei... ma ei tea... Seda on raske unustada, kuidas Jürgen Ligi enda kotte pesi. Ah jaa, õigus. Mul läks juba meelest ära, aitäh selle eest. Jah. Aga see ei ole porno, see on jälle mingi täiesti muu teema. Aga... No see on ekslik vända näitamine. Või noh, aga... okei, ta ei näidanud vist seal vända, aga ta pesi selles suhtes, et ta näitas, kuidas hügieen käib. Yeah. Kui sa käid tuoletis, siis sa pesed pärast enda tili puhtaks. Isenesest mõistetav. Kõigi kraanikausis. Vahet nagu, äkki sul ei ole vetsuskraanikaussina? No just. Kus sa pesed siis? Kellel pole vetsuskraanikaus? No, oled sa käinud Jürgeni juures või? Kõik ei ole, jah. No. Enam ei taha minna ka. No, väike kohti. Lähen küll ja küsid, kas ma võin kraanikausist nagu enda nagu vett palada, see on see, et ma ei taha sinna ligi minna. Ha! Pannid endid.
et ära kraaniga sead käega katsu. Sa ei pea keelega katsuma seda, jah. No jah, kõik ei pea lakkuma, kui sa lähed külla. Ei, no käega ka ei taha katsuda. Ei. Ja see peso vahendi küll. Nii. Siin oli, üks on veel. Oli ka vapustav foto võimsest ahtrist merelainete taustal. Ma ei tea, kas siis see on referents sellele, et Jürgen Ligil oli mingi pilt seal või... Kas Jürgen Ligi ju käis sellel Ironmanil? Äkki sealt tehti temast mingisugune pilt? No, ei tea. Sest et ta on ju jõhkralt fit tüüp, noh. Mhm. Igate pidi. Jah. Ma arvan küll, et see on selle mingi Ironmani paralleel. Ragnar, kes sa tahad järgmised lugeda? Jaa, tahan väga. Järgmine kommentaar ei olegi nimeline, vaid on anonüümne. Kolm punkti, vabandust. Nähes paljast tagumikku, meenus Jürgen Ligi selle aastane töö kodukontoris. Jah, meenus tõesti. Tegelikult ei meenu. Üks on mingi... mis pilt siin see oli? Üks on naise tagumik ja teine on Jürgen Ligi tagumik. See on kaks väga erinevat asja. Nii. Ja siis järgmine kommentaar on unistad siis mehes minna sinna saidile siis. Mis saidile? No sinna, no. Ilmselt mõtleb seda, millest meil kokkuvõtta oli ilmises saades. Okay. Saates. Sorry. Mis meelen see keelen? Oota, kas see on eesti keel? See peaks mingi murrak olema. Ilmselt küll, jah. Ma võin googlida, et igatahes, mis meelel see keelel igal omad unistused? Tõsi, unistusi ei tohi piirata, sõltumata, et need võivad olla väga... Igal inimesel võib unistada. Lihtsalt siuke nagu kuredi vana inimeste saade, mingi kuredi loed õhtulehe kommentaar. Ma ei tea, mis siis varsti on mingi fucking prillidoosi kommentaarid. Ei, varsti teeme nagu Vikerraadios on hommikuti see... need sünnipäeva õnnitlused. Jaa, Peeter Tapalt soovib, ma ei tea, Mallele 50. aastapäeva puhul palju õnne. Need on minu õnnud, et mingi südame rahu või hinge rahu mingi vanade kodu kuskil põlvas soovib õnne. Kõlavalt nagu mingid fucking need surma, mis iganes need on. Vaata, teine kord panakse sellele taflile mingi... Veitsu küll, jah. See on siuke veits morbiidne. Minu mõelest on see nunnu. Siis kui seal ongi, et nagu soovivad ala lapsed peredega ja kõik mingid siuksid asjad. Me ju räägime inimesest, kes ei kasuta sotsmeediat. Eks siis, et sul ei ole seda, sa ei saa kellegi nagu seinale kirjutada põss, on ja et sul lihtsalt, sul ongi, kõik teavad, et kõik kuulevad seda Vikerraadiot ja sinna kirjutatakse ja siis laetakse ette. Siis nagu, nad mõtlesid mu peale nii nunnu. Mina arvan, et see on tuus. Loeb ajalehes ka neid ja igalt poolt. Täpselt. Aga nii ta on. Aga tundub, et meile vist Discordi ka YouTube ei jätud. Discordis käib igal pool mujal andmine praegu, nii et vähe pole enam. Jah. Aga YouTubis oli ka see vana hea bot, kes näitas niimoodi. Spämmis seda. Aga selge, siis liigume mängude juurde. Andri. Mina... jaa, sest et ma ei jõudnud kirjutada sinna. Ma tegelikult poligi vist suhteliselt terve möödunud nädala tegelesin sellega, et omal lauarvuti uuesti töökorda saada. Ja siis nüüd ma olen põhimõtteliselt oma Steam library tõmbanud alla. Peamiselt, no mitte kogu library, mul on see mingi 500 mängu, midagi siukest, millest ala 200, et ma ei olegi mänginud kordagi. Et ma tõmbasin nagu mängud, mida ma olen tahtnud pikalt mängida ja ma tõmbasin sinna mängud, mida ma olen tahtnud modifitseerida. Ehk siis kuna mul on nüüd masinas 3080, siis ma nüüd tahaks kuu aja jooksul erinevatest mängudest proovida maksimum võtta, seal hulgas Witcher 3-est näiteks ja GTA 5-est ja Cyberpunki võiks natuke proovida modifitseerituna, aga mängudest minu viimase aja hing ikkagi kuulub Forzale. Forza Horizon 5-le, sest et eile öösel ma just mängisin seda ja vaatan siin oma kenat arvutit ja mängin Forzat ja mõtlen, et elu on ikka ilus. Jaa. Selles suhtes, et kuidas see graafikakaardi turg hetkel on?
Ma saan aru, et hinnad on jätkuvalt kõrged, aga kuidas saadavusega on? No kui sa maksma oled nõus, siis sa saad. Selles mõttes, et ta on nagu minu mõelest natuke on see turg kohanenud või kohendatud just selles kontekstis, et mingi hetk Eestis ei olnud praktiliselt midagi saada, et sa pididki Soomest spordikotiga tooma need graafikakaarte ja siis maksma sellest nagu lõhki. Et praegu tegelikuses 3060, 3070 ja ka 3080 kaart on ikkagi nagu koha pealt saada, aga hind on neil ikka korralik. Ja ma ei näe tänasel päeval, et see hind ka kukkuma hakkaks, sest see ikkagi mingis kontekstis on tahtlikult tahetud niivõrd kõrgeks. Just lihtsalt selle pärast, et kui sina mängurina tahad osta graafikakaarti, siis sul peab see võimalus olema. Sest et kohe, kui sul hinnad tuuaks alla, siis tulevad need kaevurid, kes lihtsalt reaalselt ostavad kõik ära ja siis meiesuguse tüübid ei saaks mitte midagi. Et minu mõelest kaevurid võiksid ise süttida. Ja siin minu kaart ma praegu vaatasin ka, et arvutitark müüs mingi aeg 1649. Hind.ee järgi müüakse mingis X kohas 1300 euroga. Et see ongi mingisugune, aga see oli eeltellimusel ka, nii et see ei tähenda mitte midagi. No sul on nagu mingisugustes kohtades mingid tüübid ala ostavadki hulgi sisse, siis sa saad umbes nagu ette need omal ära tellida. Aga ma nagu, ma ei tea, mina ei usalda siuksid asju. Ei, absoluutselt. Et mingi mina... vend müüb Okidokis 1800, aga see on auctioni peal. 3080? 3080, jah. Okei, okay. No mina maksin enda oma eest vist mingi 1200 natuke peale. 3080 eest? Jah. See on päris okei okay, isegi. Aga noh, seal on see visiautus blokiga. Eks siis muidu see oleks... See oli juba kaasas või? Jah, jah, jah. See ongi see okay. Asuse ja EKV nii-öelda ühistööna tehtud. Väga lahe. Jah. Aga ma saan aru, et peale Forza siis ei ole rohkem midagi mänginud. Aasta mängu salvestuste raames ma olen ka erinevaid mänge mänginud, aga sellest ma ei saa veel praegu rääkida. Sest meil okay. Ei ole top 10 ei ole veel lõplik. Täpselt nii. Praegu viimene oli top 4. Viljas. Resident Evil Village oli seal. Just. Aga vahepeal siis lõpetasin mina mul puhkus ajas, siis mis mu suur puhkus eesmärk oli Shin Megami Tensei 5 lõpuks läbi teha ja täitsin selle eesmärgi. Ma olin tegelikult veidi oli nukker, sest nad sai mäng läbi. Aga see tühi tunne, mis tekib sisse pärast. Jaa, aga selles suhtes ma alustasin New Game Plusiga. Nii et ma arvan, et mul mingi hetk tuleb selle mängul ikka mingi paar sada tundi ära. Et see mäng on jätkuvalt väga hea ja seata minusse väga kustumatu mulje. Ja lõpp, olgugi, et noh, ma ütlen, et see Switch on nagu ta on ja see ei näe just kõige ilusam ja parem välja, siis mäng ise on väga võimas ja see lõpp oli ka hästi, hästi vinge. Ja siis sellest ajendatuna ma hetkel võtsin siis enda eelmise aasta unustatud mängu Persona 5 Strikersi lõpuks ette. Et aasta aega hiljem jõudis see mäng minu mängumasinasse lõpuks ja... Mis ta nüüd on, mingi peaaegu 10 tundi on mängitud ja hetkel pigem emotsioon on siuke noh, mitte nagu kõige positiivsem, aga nagu midagi hullu kaotsaselt ei ole, et ta on ägedalt tehtud musomäng, lihtsalt minu jaoks nagu alguses oli väga raske hoomata seda, et mis on nagu päriselt toimub, et kas see ongi okei, okay, et ma vaatan mängus enamasti cutscene, sest 7 tunni peale vist kokku äkki ma sain mängida 2 tundi. Ülend 5 tundi põhimõtteliselt on olnud nagu... No see on muidugi ilmselt siuke väike liialdus ka, aga jah, ikkagi nagu siuke tugev 70% sinimaani on olnud nagu vahevideote vaatamine. Kas see on juba nagu see legendaarne... Metal Gear Solid. Metal Geari teema, jah. Tead, Metal Gearis ma ütlen, et isegi on vähem neid vaheklippe kui... Okay. Sest noh, Metal Gearid, vaata, sul on alguses on see nagu pikk intro ja siis nagu pärast läheb mängija nagu ilusti käima, aga seal on pidevalt see, et sa
mängid väikse juppi ära, siis sul on jälle riburada pidi tuleb neid vaheklippe ja niimoodi ta läheb. Aga see pidi nüüd paremaks minema. Mul kolleeg on selle mängu läbi teinud ja siis ta ütles, et sa vähemalt siuke 10 tundi pead nagu läbi tegema, et siis sealt edasi klassikalise Jaapani mänguna läheb ta sealt alles nagu päriselt käima. Okei. Aga pigem nagu mänguna on ta äge, aga lihtsalt jah, see algus oli siuke veidi nagu ehmatas ära, et siuke hoopis teissugune muso, kui ma olin oodanud. Mis on mingis mõttes on lahe, et nad on nüüd see stuudio oli kohe ma ütlen, kes seda tegi. See oli see Koi... Vaata kurat, kuidas sa ajalt? Koi Tecmo või? Koi Tecmo, jah. Et see on nende mäng jälle. Ja nad ju tegid eelmisel aastal selle Legend of Zelda Breath of the Wildi eelloo ka, Hyrule Warriors. Kelemeti. Et nad on nüüd kaks mängu järjest teinud väga nagu teissuguse fiiliga musasid, mis on minu meelest on nagu hästi lahe. Et nad ikkagi räigelt eristuvad siis nendest Dynasty Warrioridest ja mis iganes need on veel. Dynasty Warrior. Ma kus üles ausalt, ma ei teagi rohkem selle Sandri mänge. Samurai Warriors siis on... See Warriorsite seeria on nii ju üks ja sama või ole või? No jah, põhimõtteliselt lihtsalt temaatika on teine. Aga muidu mängumõte on küll sama. Aga hetkel on niimoodi ja ma ilmselt mängin selle mängu läbi ja siis võtan järgmise ette. Ma üritan olla see aasta tubli ja teha enda backlogi veidi lühemaks. No jah, palju õnne. Palju õnne sellega. Palju edu sellega tähendab. See on sama teema, mida ma mõtlen kõige aasta. Läheb tullemaks. Selle asemel võtan jaanuaris kohe mingi uue mängu, et selle asemel, et lõpetada mingit aastas 2020 pärit mängu. Aga samas peab tunnistama, et see aasta nagu hetkel nii palju oodatavaid mänge ei tule, et me eelmises saates juga rääkisime sellest, et pigem tuleb natukene lahjem aasta. Ma ei tea, ma olin küll seal sillas, et God of War tuleb ja Horizon Zero, Horizon Forbidden West tuleb ja... Ma ei tea... PS5 olema siis. Ei pea, see tuleb PS4-le ka. Horizon Forbidden West. Noh, okei. Vähemalt Wikipedia on, et ma ei ole kuskilt source'ile nagu lugenud, aga Wikipedia järgi on neljale ka. Kui ei tule, siis ma olen pettunud ja PlayStation Vita ma ei osta, siis klik müüb seda 999 euroga. Arvuti targas täna oli 979 eurot. Vau, kohe lähe osta. Aga minu soovitus PlayStation 5 on see, et kui sa seda ikkagi tahad, siis minu mõelest Euroniksis on võimalik ennast järjekorda panna. Eks siis, et kohe kui, et noh, et neil ei tule need kogused palju, aga neil ikkagi staega ajalt näpu otsaga neid tuleb ja mina tean päris mitut tüüpi, kes on niimoodi sealt nagu saanud selle. Kus juures mul on see, et ma olen noh, vahepeal nagu kaalun, et tahaks seda plaadiga varianti ja siis tahaks digitaalselt, aga ma vist ikka ise pigem kaldun digitaalse poole peale. Sest mul nagu nii on enamus PlayStationi mänge digitaalsed, et siis ei näe seda pointi. Mul niigi seda pahna nii palju, et... Mina andsin enda PlayStation 5 Eesti vihva koondislasele, et tema saaks rahvusvahelistest turniiridest osa võtta ja nende jaoks harjutada, nii et... Vaata kui üllast tegu. Lihtsalt ta seisis ja kogus tolmu ja siis mõtlesin, et milleks, kui see kellegi teise käes on kasulikum. Kas sa andsid sellel aastal? Kuidas? Kas sa andsid selle nagu sellel aastal või eelmisel? Ma andsin ta eelmise aasta lõpus mingi detsembri alguses midagi siukest. Oleks võinud anda see aasta, siis on nagu aasta hea tegu tehtud juba. Aga see hea tegu vaata jätkub. See ei ole siuke nagu ühekordne projekt. Ongoing, hea. Okei, väga hea. Aga selles suhtes ma olen ise ka mõelnud, et mul pigem hetkel PS5 seisaks nagu nii sama, sest mul isegi kaua oodatud Xbox Series X põhimõtteliselt ikkagi noh, siuke 60% ajast ikkagi seisab nii sama ja mängin Switchiga.
Ja ma ise tunnen, et mul on nagu arvuti peal niivõrd palju asju avastada ja kuna ma tunnen, et mise tegelikkuses olen nagu väga strateegiamängude usku, mida ma ei ole väga pikalt rakenda saanud just näiteks ala, näiteks noh, Anno-seed ja kõik mingid tüksteised, mida sa konsooli peal nii mängida ei saa. Et aga need on täpselt sellised mängud, et sa nagu kaotad sinna ennast tundideks ja tundideks ära ja kuna mu teine nii-öelda mängude alam huvi ongi siis need koostööle orienteeritud mängud, et ma nagu kahte PlayStation 5 me nii ei hakkaks ostma kaks lauaarvutit, mul on kodus ehk siis, et lihtsalt elukaaslasega oleks võimalik koos mingisugused mänge mängida, et see nagu koosmängimismängude hulk, mis meile sobib, on nii väikene ja kui see veel piiritleda sellega, et see peab olema mängitav ühe konsooli peal, siis põhimõtteliselt ongi nüüd Diablo ja kõik, noh. Ei aru saadav. Aga Ragnar, kas sul on ka mänge? Jaa, endiselt mängin seda, mis oli No Matter Studios Pray for the Gods'i, mida ma olen igakord segamini. Et ta ei ole mitte Brave for the Gods, mitte Brave of the Gods. 12 tundi on mängitud siin, How Long to Beat ütles, et ta tegelikult eelmine kord me seda vist raatasime ka. Ma leian selle tabi üles. Aha. Completionist on 20 tundi. Okay. Et mina olen 12 mänginud. Eks siis ma teen jah suht kõiki, mis seal teha on. Ma vaatasin ka, et PlayStation 5 tuli välja, tehti räigelt maha, siin PC-versiooni tegi ka siis IGN maha, et Ronimis mehaanika on täitsa katki ja umbes niimoodi. No tegelikult ei ole katki, ta on katki kõige olulisema aspekti juures, milleks on nende hiiglastega võitlemine. Eks siis sa tegelikult pead ronima, põhine mehaanik on see, et sa pead tema küljes ronima nii nagu Shadow of Colossuses ja kui see sit ei haaku nii nagu ta peaks haakuma, siis sa läheb küll vihale. Aga minul on seda vähe nagu juhtunud, et seal kaamera nurgad lähevad lolliks teatud kohtadele, et ta ei saa aru, et koletis asub nagu kaamerasse ja kaamera peaks nagu jääma kindi kuskile. See kohad ei saa mitte midagi aru, et kus sa oled ja mida sa teed ja see kukud nagu alla. Praegu mul on vist kaks bossi, kaks bossi nagu jäänud. Ja ma proovisin mõlemat, ühte ma proovisin, esimesed bossid on need, mis need on nagu rasked. Sest üks boss on mingi suur troll lihtsalt ja ta on mingi areeni peal nii-öelda, kus on nagu müürid ja sa saad tema peale hüpata ainult müüri pealt, sest sinna see grappling hook läheb külge, jää külge ta ei lähe, aga see vend lõhub kõik need müürid ära, ehk siis kui sa lased selle vennale kõik need müürid ära lõhkuda, su pole kuskile ronida ja sa ei saagi talle peale pimst enam. Ja mul tekis see olukord, siis ma lihtsalt tegin load game'i. Ja see ongi selle bossiga oli naljakas see, et ma alguses sain kohe talle peale, võtsin ühe selle jupi, tegin tal katki helendav mingisugune rõngat, mis sa pead kolm korda taguma. Mõleksin talle peale, tegin selle ära, hakkasin kolmandi juurde minema, mis oli teise käe peal, siis ma kukkusin alla, siis ma sain surma. Siis ma tegin 2-3-4 korda uuesti ja enam ei saavutanud sama taset, mis esimesel korral. Ja see on nii tüüpiline. Esimene kord õnnestub peaaegu ja siis teine kolmas neljas on niimoodi, okei, ma annan alla, ma lähen minema, ma lähen närviliselt. Ja õnneks sa saad kohe järgmise bossi jõuda minna. Järgmine boss oli veel keerulisem lihtsalt. See on mingi, ta on nagu madu umbes niimoodi, ta on mingi väiksid tiivad ja lendab ringi julmat ja tulistab siin mingite põlevate mingi kividega. Ja siis seal on ehitatud süsteem sisse, et sa pead mingi junni tööle panema ja seal on need õhuvoolud kahes kohas, mis tulevad üles ja sa pead oma gliderit kasutama, et õigel ajal õhku tausta selle venna karvastiku külge minema ja siis selle junni alla lööma ja sa pead alla hüppama uuesti minema, sellepärast, et tal on keha peal mingisugused blokeeritud kohad, kus sa ei saa nagu üle. Et siis sa pead nagu alati õigel hetkel hüppama üles, kui tema sinust möödub. Ja see oli ka üsna, ma ei viitsin tegeleda sellega, siis ma panin nagu kinni ära. Aga alles mängu lõpus tekis see moment, et nüüd on raske. Aga mulle ta ikkagi meeldib. Ta on nii vigane mäng selles mõttes, siin on kaamera nurgad on veidrad, glitchid on sees. Aga mitte midagi, mis lõhuks nagu mänguelamust, muusika on tore, mingisugust voice actingut siin ei ole. Kui ei oleks, ilmselt oleks nagu lõhkunud veel kord seda elamust, et napisõnaline lahe väike mäng, mis näeb okei välja ja kutsub seda maailma avastama. See on, tema suurim pluss on see, et ta kutsub seda maailma avastama. Siin keegi kaardil ütleb, mis siin on, lihtsalt näidatakse, et näe, see on koht, kus sa pole nagu käinud, lähed sinna, avastad sealt midagi. Ja ühest sellest väiksemast vennast ma siin lõpuks jagu ka. Eelmine kord ma rääksin, et ühest ei saanud nagu, et tegelikult mul on siis kolm bossi veel.
aga ma leidsin ühe samasuguse venna veel, et siis ma sain temast jagu ja see oli tore. Ja okay. Jah, täitsa soovitan kuskilt soodukaga, täis hinnaga kindlasti ei soovitaks. Peab vaatama, kas ta kunagi Xboxile ka äkki tuleb. Ta on Xbox One'il. Ta on, no. Jah. Okay. PlayStation 4, PlayStation 5, PC. Ja rohkem vist... vaatan. Ja siis 2019 tuli ta tegelikult välja nagu early access, siis 2021 nüüd detsembris tuli siis full game. Okei. Aga jah, aga rohkem mänginud pole, et ma siin olen mõelnud asjade peale, et peaks Witcher 3 veel edasi näppima selle erinevad mood, aga pole jõudnud sellega tegeleda. Ja tegelikult Andri andis idee ka, et peaks Cyberpunki moodima ja vaatame, kas graafika kaart enda puhku või mitte. Paned üres... mingi 100 moodi peale, siis arutab. Kus üles Witcheri puhul võib-olla leidsin ka, et igasugused need 4K tekstuurid ja kõik, mis sa saad nagu erinevatele osakondadele sinna peale panna, et see võib tegelikult täitsa nagu võib proovile panna graafikakaart ja muidugi keeralt juuksed, sest et need on ikkagi, et kui sa need lükkad peale, siis vahetele, mis graafikakaart sul on, kõik kukub, no. Aga andis ka tunda, jah? Ei, ma ei ole mänginud seda veel. Selles mõttes, okay. Et ma ei, RTX kaartidega ma ei ole proovinud seda veel enne, sest mul enne oligi see 2080, ota ei. Ma mängisin seda 1080-ga. 2080 kui üldse ole seda mänginud. Et võibolla järgmine kord saan rääkida sellest. Ja ma vist üritan ka proovida, ma tahan siit näha. See moodimise maailm tundub nagu põnev. Ta on Agoga just rääkisime, Ago hakkas nüüd esimest korda Witcherit mängima ja siis ta küsis ka seda mingit moodimise juttu. Ja siis ma ütlesin, et noh, et mul on nagu nii palju aastat sellest mööda läinud, et uuri ja siis ta mingi ütles, et mingi 4 tundi proovis kahta moodi peale panna, ta ei saanud hakkama sellega. Et Ago, kes on nagu väga IT-teadlik inimene. Aga seal võib ka olla see, et ta pani peale ära, aga ta ei saanud aru, mida see nagu muutis. Võib ka see olla, jah. Tõtab, mis moodi see paneb. Just. Võib küll olla nii. On selge, aga siis... Liigume vaikselt uudiste poole, kui teine uudiseid, siis kiidame jälle kõiki meie joinijaid. Ma algul vaatsin, et siia on nagu reigelt palju juurde tund või äkki ongi või? 9 inimest on kokku. Eelmisel korral vist oli 7 äkki või? Igastas joini nupul on vajutanud YouTube'is siis Mihkel, Juss, Rein, Örü, Heiki, Antix, Kadri, Rasmus ja jutlustaja X. Aitäh teile. Rigato. Ja siis Henrile ka jätkuvalt kiidusõnad, et ta meile neid sisukordi teeb. Ja siin video all on see join eraldi välja ka toodud, et kui keegi tahab veel meie tegemisi toetada, siis seal saab seda teha. Ja siis artiklitest level 1 veebis on meil jätkuvalt level 1 eelmise aasta top 10 mängud, mis nüüdseks on siis 4. Mänguni on salvestamise päeval on väljas. Top 3 ma saan aru, et siis tulevad teisiti. Lauri Jüriso mälestuste artikkel on meil ju ka. Ah jaa, õige. See läks täitsa meelest. See on ka, jah. Seal nüüd... Kõrge Laurist oli kuni kahju. Juba ikka. No, elu osa selles mõttes. Leho just oma mälestused kirjutas ka, et need ma lisasin ka sinna juurde eile vist. Eile või üleile. Okei, see jääb siis põhimõtteliselt hetkel nagu meil siukseks mingis mõttes nagu veel uuenduste rohkeks, et kui keegi tahab kirjutada. Kellegil vaatajatest on Lauriga kokkupuude ja tahab ka öelda sõna, et see jääks interneti, siis võib anda teada ja kindlasti saame selle sinna lisada. Okei. Andri, YouTube, kas tuleb midagi? Ma loodan, et äkki enne podcasti ilmumispäeva võib-olla tuleb üks video. Okei, selge. Aga ma igaks juuks ei luba vaata, sest minu eesmärk on see, et kui ma täna salvestus oma tehtud, ma tahan striimida, ehk siis, et see striimi video tuleb, jah. Okei, selge, siis sinu stream video jääb. Ja siis jääb veel mängud, mis
kahe podcasti vahel ilmuvad, on siis 14. jaanuar. Kaua oodatud God of War PC peale. Jee! Yeah. Ma tellisin tette ära, ma olen osa probleemist. Sa oled osa probleemist. Selle mängu puhul see ei ole osa probleemist. Ma väga ei usu, et see PC peal katki on. Ja kui on, siis ma ei tea. Ei, ma arvan, et ei ole, sest minu meest ju need Days Gone ja need ju isegi täitsa okeid. Ja. Ja, Days Gone ja siis Death Stranding töötas väga hästi. Horizon Zero Dawn oli katki. Okay. Ja, alguses. Just. Ja. Siis 17. jaanuaril tuleb siuke retro mängu selle Nintendo Switchile mäng nagu Shadowman Remastered, mis on vist praegusel hetkel juba PC peal ammu ilma väljas. Ja siis 18. jaanuar on River City Girls PlayStation 5-le ja Nobody Saves the World Xbox Series XS, Xbox One ja PC. Et need on mängud siis vahepeal. Loodame, et ikka maailm saab vahepeal päästetud. Kellegi poolt. Jah, kindlasti on mingid mänge veel, aga eks need on ilmselt siuksed väiksemad, mida keegi võib-olla ei tea, kuigi ma ei tea siitki nüüd kahte viimast. Kui jaanuari algus ongi vaata siuke rahulikum pigem, et siin ma arvan, et meil ei ole täna pulti, et saaks seda riitsika nuppu. Ma võin selle siia pärast ise peale panna. Et jaanuari teine pool ja veebruar on see, kus hakatakse nagu vaikselt paugutama ja meie rahakoti avamisi nõudma. Aga liigume siis uudiste juurde. Kes veel rahakotti avanud on? Või avamas on? On avamas või avanud juba on Take Two, kes siis planeerib või on juba ostnud. Ma ei tea, Andri, sul oli info, et on juba ostnud. Minu mõelest see kinnitati ära. 12,7 biljonit, ehk siis see on miljardit, eks? Jah, jah. 12,7 miljardi ja siis ostis stuudio ära nimega Synga, kes on siis teeb neid telefoni ja Facebooki mänge ja mida iganes. Kus juures Synga oli ju hästi teema siis, kui Facebooki mängud olid teema, aga Syngad kui nagu mobiilimängud arendajad, ma ei tea üldse. Minu mõelest nad praegu, ma ei tea, kas nad teevad üldse midagi telefonil, aga Facebooki ajal nad ikka treisid neid mänge korralikult. Mm. Ma ütlen, et isiklikult ma olin üldse täiesti unustanud, et see firma üldse eksisteerib. Neil oli ka vist see mingi aksja kukkumine päris õhker vahepeal, kõik mingid siuksed asjad. Aga need täitsa Synga Poker Texas Hold'em on neil siin. Täitsa on mänge. Farmville 2. Ja ma loen siin praegu, et aksja hinnas 64% kõrgemat hinda makstakse. Eks siis, et aktsionärid saavad päris õnnelikuks, kes sinna nüüd hiljuti on sisse läinud. Aga see uudis tuli ka juba, et põhimõtteliselt siis Synga vastutada saab erinevat Take-Two mängude mobiiliversioonide loomine. Eks siis põhimõtteliselt ala stiilis, kui mingi GTA telefoni versioon toob, et siis nemad teevad selle boardi ja... Ilmselt küll, jah. Ma arvan, et seal võib pigem nagu nad mõtlevad laiemalt seda, sest et Take-Two on ju igasugused erinevad asju. Näiteks siin korraks käis läbi, et mis see rallimäng neil oli, see linnas kihutamine? Midnight Madness. Ja et näiteks, et see võiks olla asi, mida siis nüüd hakatakse taas elustama mobiilide peale. Kus juures naljakal kujul mulle isegi nagu meeldis Midnight, mis te oli Madness või? Midnight Madness, jah. Jah, isegi meeldis see kunagi. See vist oli kolm mängu või? Vist, jah. Et oli ikka päris korralik see. Ei, ta oli omal ajal jumala tuus, noh, lihtsalt täiesti risti vastu sellele, mida nagu ala mingit Need for Speedid ja siuksed asjad tegid tollel ajal. Just. Aga jah, ma ei tea. Midnight Madness on aastast 1980 film ka. Disney oma. Huvitav, kuidas see nime kohtu lahendati? Ma arvan, et Money. See on ka studio album bändit nimega Night Ranger. Mis aastast? 83. Okei, nojah, 90-ed on teine teema. Nojah. Mis algab veel 9-ga?
üheksaga algab võib-olla Mario kart, mis siis on hetkel sahinate põhjal siis väidetavalt arenduses aktiivselt, nii et võib lähiajal või kunagi lähitulevikus oodata, et äkki siis tõesti Nintendo laseb lõpuks ometi järgmise osa välja. See on... Mario kart 8 on ju siia maani enim Nintendo Switchi mäng. Mis aastal see tuli üldse? See tuli kõigepealt Wii U peale. Ma ei mäleta, mis aastal ta oli, ma vaatame kiiselt Googlist. See aasta oli, kui ta esimest korda tuli, 2014. Ja Wii U oli siis 17. Tähendab, see Switch oli 17. Jah. Et ja noh, 2017. aastast Switch ju ilmus ka 2017, eks? Jah. Jah. Et siis põhimõtteliselt sellest ajast 5 aastat praktiliselt või isegi 6 aastat on nagu kindlasti... Eks siis tegelikult neil ei ole põhjust isegi uut mängu teha, sest vana müüb nii hästi. No jah, ei ole, aga ma usun, et sa saad 9-ga sama edukalt edasi minna. Ja semmas, et nagu minget kindlasti see müügi number hakkab kukkuma, aga mis asi ole kukkunud on ju ka Switchi enda müügi number, sest see on ju siiani ju nagu jõhkralt kõrge, sest et noh, teise konsoole see ei osta aine. Ja noh, ma saan täiesti aru, et olles ka ise tegelikult päris suur Mario Karti fänn, et miks need müügi numbrid on nii kõrged. Et noh, see on, kui sul on Switch, siis sul peab ka Mario Kart olema, no ei ole teist võimalust. Just. No ütleme, et tegelikult Switchi eelis on ikkagi ka see, et ta on odavam pluss see, et ta, sa võtadki ta igale poole kaasa. Et sa saad selle ka igal pool mängida. Selle uudise juures nagu mainiti ühte nagu huvitavat seika, et Mario Kart 9 tuli endaga kaasa uue twisti. Mis te arvate, mis see olla võiks? Kui kaheksandas ja üldse kõikides Mario Kartides, mis see põhiline twist seal olnud on? On need võimed, relvad, driftimine... Teab, ma pean tunnistama ausalt, et Mario Kart 8 põhimõtteliselt on üks esimesi Mario Karti, mida ma olen veidi rohkem mänginud. Jah, sama. Noh, see esimene Super Nintendo Mario Kart, seda on emulaatorite peal mängitud ja siis kunagi veidi sai Nintendo 64 peal ka Mario Karti mängitud, aga jah. Ma ei ole nagu suur fänn otseselt olnud, aga Mario Kart 8 oli küll päris hea. Et ma jään vastuse võlgu sulle, mis twist see võiks olla. See saab äkki kordist välja tulla. Ma ei tea. VR. Mario Kart VR. Nintendo Switchi peal ei kurat seda teab. Äkki tõesti. Teades, et see on tegemist on Nintendo, kas nad võivad täiesti mingi uue asja välja jälle mõelda. See reaal elu Mario Karti teema meil juba ju tuli, et me saame osta neid Mario Karte, mida siis nagu Nintendo Switchiga mõtta mängida, ja et see on päris lahe teema. Miks saab tõesti osta sellepärast, et keegi ei taha neid? Aga miks neid ei taheta, kas see on nii halb siis? Ma arvan, et pigem on probleem selles, et ei ole väga seda miskil sõita, kui sa elad korteris. No okei, selles suhtes, kui sul suur nagu normaalne korter ilmselt ikkagi saab, aga väikses korteris ma ei näe küll seda võimalust, kus sa sellega sõita saaksid. No see on ka muidugi see teema, et sul Mario Karti kõige lõbusam faktor on kellegagi koos mängimine ja selleks sul on siis vaata kahte seda vaja ja siis kahte Nintendo Switchi ka või? Et selles mõttes on nagu aru saadav, et see on päris kohmakas. No arvastades, et see auto ise maksab sul mingi 130 euri, Switch on seal ka 3-4 sõtti, et no see ikkagi pea 1000 euri nagu selle alla panna läks päris palju. Noh, mõni mees ostab 1000 euroga endale siin PlayStation 5 või graafikakaardi, nii et miks ei võiks nii palju sinna alla panna? No see peab fanait olema. Jah, et nagu... Ma ei saa öelda, et ühel on nagu see hinnalipik põhjendatud ja teisel mitte, aga lihtsalt kuidagi see, et noh, lauarutisse sa panedki mingi 3-4 tuhat eurot, aga sa konsooli alla oleksid nõus nii palju raha panema. Aga ma löön korra kalkulaatori kokku, see on täitsa huvitav. Mis sa kalkuleerid seal? Vaatame,
Ma arvan, et ta kalkuleerib oma lauaarvuti hinda. Ilmselt küll, jah. Mina enda ma ei hakka. Issand, jah, ma ei, seda on keeruline arutada, ma olen siia nii palju juppe. Ma arvan, et mingi 3000 eurot ma olen siia arvuti alla pannud. Minu oma on rohkem. Et no enamus sellest on graafikakaart muidugi. Aga noh, põhimõtteliselt ekraani ma loen ka arvuti jälle, sest ekraani ma kasutan ju arvutel. Plus ma olen siia mingid juppe ostnud. Kõik asjad uued ostnud. No jah. Kas keegi täitsa vahepeal dokumenti? Jaa, ma panin siia ootamatu ägeda uudise, mis seostub graafikakaardiga. Nimelt no, nii. Listingu alusel selgus, et siis RTX 3080 12 gigabaitine on päris asi. See tuleb müüki, see on juba müügis. Ja ta hakkab maksma absurdsed. Näiteks EVGA lehel on siis $1250, mis on põhimõtteliselt 42% kallim versus samal lehel oleva siis tavalise RTX 3080, mis seal on praegu $880. Mul on loll küsimus, kui palju videomälu on tavalisel 3080? 10 giga. 10, jah, see on 2 giga. Ja okei, siin on võrdlused ka, see ütleb teile rohkem kui mulle ilmselt. Et CUDA-kooride erinevus on siis 12 gigabaitil on 8960, 10 gigabaitil on 8704. SMS, mis see tähendab? SM on suurte tähtedega väike, siis S. Et 12 gigabaitil on 170 ja 10 gigabaitil on 68. See on äkki see, ärge tseteerige mind, aga minu mõelest on need eraldi kiibid, mis tegelevad sul need AI tekstuuride suurendamisega. Sest okay. CUDA-koore sa kasutad ju põhimõtteliselt Adobe asjades, eks siis, et Adobe ja Nvidia on löönud käed selle jaoks, et sa saad nagu põhimõtteliselt, kui sul on Nvidia kaart, siis CUDA-koorid ongi näiteks Premiere'is kogu trenderdus läheb sinna CUDA-kooride peale. Okei. Okay. Okay. Ja siis RT cores uuel kaardil on 70, vanemal on siis 68. Memory bus uuel on 384 bitti, vanemal on siis 320 bitti. Memory erinevus on siis 12.10. Memory speed on sama. Memory bandwidth on erinev. 12 gigabaitisel on siis 912 gigabaiti sekundis, vanemal on siis 760 gigabaiti sekundis. Ja see muidugi uus võtab 350 watti, vana võtab 320 watti. Palju sul tavalisel 3090 videomälu oli? 24. Kas oli jah? Täiesti absurdne summa oli. TI-l on minu mõelest 24. Minust oli tavalisel ka. Kohe Nvidia kodulehelt, meil on see spekid tavaliselt olemas. Et ongi siis maksimum praegu on 12 ja siis tuleb 24. 24 on memory size sellel 390 tõesti. Aga siin on RTX TI will include 24 GB of GDDR 6X running at 21 GB sekundis. Mhm. Päris jõhker. Okei. No jah, selles mõttes, et need on asjad, mida niikuinii väga ei saa. ei isegi ei nuta taga. Aga kas on mingi erinevus ka siis sellel, et üks on RTX 3080 Ti ja teine on RTX 3080 12 GB ja kuigi mõlemad on 12 GB? Ei, sul 3080 Ti-aid sul ei ole ju, või on välja kuulutatud? Jah, see arvuti targas, see maksab 1975 eurot. Okay, osta ei saa muidugi ega. Ma vaatan praegu, võrdan siis 3090 mudeleid, sest vaata 3090 Ti kulutati ka välja, siis neil on jah mõlemal 24 giga mälu, aga lihtsalt okay. Üks on nagu kiirem. Nad ju vahepeal kuulutasid minu arust kõikidele põhimõtteliselt välja Ti versioonid, siin 3050 anti välja juba ja midagi 3050 Ti tuli ka ja... See on tüüpiline Nvidia kõigile tuleb Ti variantid ka. Jah. Oh, ma vaatan ja praegu, et 3080 Ti on ka täiesti 12 gigane. Aga seal ilmselt lihtsalt on nagu mingisugune mälude kiirus või mingisugune asja, mis seal hakkab nagu rolli mängima. Aga et nagu nendest vahet teha, siis sa pead ikka nagu, noh, sa ajadki näpuga mingit Excelis, mingit numbrit taga, et mängudes ma ei usu, et sa sellest aru saad. No, võimatu, noh. Sul peab ikka hea prosega olema, ainult
videokaardist ei... Loomulikult, aga kui sul on nagu prose sama ja sa vahetad seal selle videokaardi ära, et nüüd on üks või nüüd on teine, siis noh, unusta ära, et sa sealt seda vahest aru saad. Jah. Ka juba noh, 3080 ja 3090 mäletan, et kui ma neid esimest korda testida sain, siis nagu... Koht, kus see tuligi välja, oligi, et kui sa hakkad nagu 4K ja 8K mänge mängima ja kas sa siis kasutad seda neid tehisintellekte, mis sul tekstuure suurendavad või mitte, et siis seal oli see vahe nagu aru saada, aga muidu ikka mingi 6-8 frame'ina. Mm-hmm. Et nagu suht mõtetu. Okay. No suurim vahe mulle tundub ikkagi on praegu lihtsalt hinnas. Et muud asju see inimesed väga tähele panega, hinda sa tunned küll. Loomulikult, jah. Aga lihtsalt, kui sa ei suuda ära põhjendada enda jaoks seda, miks sa rohkem maksad, siis tegib ikkagi küsimus, miks. No jah, samasti, miks mul tegelikult PlayStation 5 vaja on, kui mul on mingi kuradi arvuti olemas siin, mis tegelikult teeb sama välja. No, eksklusiiv mängud. Aga... Mis maksavad 70-80 eurot. Jah. Fun. Mulle oli korraks hea... Oh, sorry. Dying Lightil, aga ma enam ei mäleta seda. Ühesõnaga, kuidas teil 500 tunniga on? On teil aega nii palju? No, Witcher 3 ajal ma panin üle 500 tunni, aga selle ma panin siin mingi 3-4 aasta jooksul. Mm. Igastas siis on välja kuulutatud, et Dying Light 2, mis nüüd lähiajal vist ilmub. Veebruaris. Selle siis läbimiseks on võimalik kulutada 500 tundi. Seal oligi vist, et... Fully complete. Ja, et kui sa tahad nagu 100% mängu läbi teha, siis sa lükkad 500 tundi sinna alla. Et teil kummalgi esimese episoodiga ei ole kokku puudet, jah? On. Jah. Mängisin esimesed maad mingi 40-30 tundi võibolla sellest. Okei. Okay. No mulle esimene, kui ma tollel ajal seda mängisin ta läbi. Ja ma võiks öelda, et see on üks mu lemmik mänge. Miks ta ei ole kõige lemmikum on selle mängu lõpu pärast, sest see mängu lõpp on kohutavalt halb, ma ei väsi seda kordamast igal pool, aga mulle väga meeldis see mäng ja mulle väga meeldis see, et ta läheb nagu risti vastupidi kõigele sellele, mis sa tegelikult zombimängude puhul oled harjunud, et sul ongi selline nagu mingi kari on, sul on relv, sa oled mingi overpowered, seal ei ole seda, seal ongi parkuurid, öösel jooksed ringi, sul on võimalik rohkem asju saada, aga öösel on seal fucking õudne ringi osta, nagu päriselt. Et need öökollid. Jeli tõmbas sita lahti. Jah, täpselt, et selles mõttes, et ma väga ootan teist osa ja ma tules mängu pikkuse juurde, siis minu jaoks 60+ tundi mängud on hirmutavad. Eriti kui nad on loopõhised mängud. Eks siis, et jah, ma olen nõus ala mingit Don't Starve'i mängima mingi 80 tundi ja ma olen nõus Valheimi mängima nii palju, sest et nagu, noh, see pikkus tuleneb teistest asjadest, aga kui mul on lugu nii pikk, eriti Dying Light 2 puhul, kuna me teame, kui kauast arendatud on, siis tahes tahtnud tegib küsimus, et kui sul on nagu film, sa teed filmi, sa alati filmid rohkem, kui lõpuks sa kinos näed ja sa ei mõõda head filmi selle järgi, et kes on, milline film on kõige pikem, eks siis sul on see monteerija seal vahel, kelle ülesanna ongi sisu tihedaks seda teha ja mängida selle tempoga ja läbi selle hakkab see film tööle. Ja minu mõelest mängude puhul on ka see järjest olulisemaks muutunud, sest et mängu arendus kui selline muutub aastatega järjest odavamaks. Eks siis sa, nagu, sa saad hakata sinna nagu taas looma seda sisu juurde. Eks siis, et noh, see on võimalik see tehislikult ükses kõik kui pikaks ajada. Aga hea mängu võlu või hea mäng on ikkagist, et noh, see asi peab olema konkreetne. Ja 500 tundi seda kindlasti ei ole. Kõigi, ma ei tea, minu jaoks see 500 tundi, see mida nad nagu välja ütlesid, see on väga lihtne reklaamvõte muud midagi. Sest jah, sa võid mõmest igast mängus pigistada välja 500 tundi ja see põhjendas seda umbes sellega, et jah, ma tegin kõik lõpud ära, kohtusin kõikide suvaliste tegelastega, tegin kõik mingid achievement huntimise asjad ära ja seda nad tegelikult tütlesidki. Nad said oma tahtmise, nad said kõva reklaami ja pärast parandasid umbes, et jah, story sa võid 20 tunniga läbi teha, full story koos kõikide asjadega on 80 tunniga. Et tegelikult see on täiesti normaalse pikkusega mäng, aga nad kasutavad seda elementi ära, et
kui sa kõik asjad ära teed, kui sa teed selle achievementi ära, mis ütleb sulle, et sa pead kõndima hästi aeglaselt ühes punktis teise, siis sa saad 500 tundi kokku. See ei on... nõus selles mõttes, et aga üldiselt ma olen tegelikult Andriga ka nõus, et loopõhistel mängudel kui asi juba kisub üle 60 tunni, siis see hirmutav, samas vastukett just hiljuti ja noh, täna räägitud mäng Shin Megami Tensei 5, kus mul kulus 70 tundi ja oleks saanud ka tegelikult vist isegi veel noh, ma pakun mingi 15 tundi kõrvallugudega veel juurde teha, siis see nagu samas ei olnud üldse nagu selles mõttes hulle, et mul ei tekinud kordagi seda tunnet, et fuck, mul on juba nagu nii kopees sellest mängust. Et see pigem ongi see, et kui hästi see lugu on tehtud ja kui kaasa haarav ja mis iganes kõik on. No see ongi, et ma näiteks Valheimi all olen mingi 90 tundi pannud ja seal ju ei ole lugu ja mul ei ole nagu mitte mingi probleem sinna veel ilmselt mingi 50 tundi kindlasti pannes, ma ootan hetke, mille ma saaks uuesti hakata mängima seda, et aga lihtsalt, ei, et see kuidagi siuke üksik mänguga, minu jaoks vist on see üksida mängimisaeg kõige hirmutavam selle puhul, et ilmselt tegelikult Dying Lightil on ju need mingi go-up lood ja mingid siuksid asjad ka, mis tegelikult ka ju esimeses olid. Esimeses sa saad vist kuni kas 4 või 6 mängijaga koos mängida. Et ilmselt... Ilmselt on siin mingi sama teema. Aga ehm just vaat see põhimäng ja 80 tundi Dying Light 2. Kui me Dying Light lainel, ma tahtsin küsida, et kas see esimene osa on pigem selline, mille nüüdseks juba, noh, kui teine osa hakkab tulema välja, et võib nagu pigem vahele jätta või see, kui ma tahaks sinna sellesse nagu maailma süveneda, et ma peaks ikkagi esimese siis ka ette võtma või kui nagu story põhine see mäng on. Ma ei ole kursis, mis Dying Light 2 story on ja kui väga see Dying Light 1 seotud on, et selles mõttes, et esimesest ma mäletan üksikud detaile, aga ikkagi seda ei ole nagu loo põhin, nagu, noh, et see lugu ei ole see edasiviiv jõud seal, edasiviivaks jõuks on see gameplay ja see kogu see keskkond ja need zombid ja see teema. Et ma arvan, et Dying Light 1 ei ole väga hästi ajas vananenud mäng niguni. Et pigem arvan, et sellised parkuurimisele orienteeritud asjad, kus igasugusne frame rate ja see liikumine animatsioonid on nagu niivõrd olulisel kohal, et ma arvan, et Dying Light 2-st alustamine on väga okei. Ja ma praegu esimest korda loen nagu Dying Light 2 nagu mingi plot elemente, et see on ikka täiesti teine mäng, mis esimene. 20 aastat hiljem uus peategelane leiab aset Euroopas. Enne oli ju Afrika liigis, kui ma eks. Mingi Lähis-Ida ei olnud, või Lähis-Ida, jah. Või oli Afrika. Jah, midagi siukest. Igal juhul kuskil soojas kohas. Mingi higine koht. Jah. Just. Okei. No tegelikult see on hea plaan nende poolt ka, et sa ei pea ennast nagu kinni võtma sellest, et ma pean nüüd kindlasti esimest osa mängima. Selge. Aga Andri, tahad sa meile veel South Parkist ja E3-st rääkida? Et ma korraks proovisin seda South Parki mängu kohta lugeda, et jah, uus South Parki mäng on töös, teevad seda seekord ise täiesti, ehk siis need South Parki tegijad lükkavad oma raha sinna, siis Ubisoft enam pundis ei ole, et pigem tundub lahe. No jah, see on see osa sellest Trey Parker ja Matt Stone ja sellest tohutu suurest miljardi diilist, mis sa tegid. Jah. Et tahaks näha, mida siis tüübid nagu päriselt teevad, kui neil mingisugust prantsuse mängustuudiat, kelle kohta sa nüüd öelda pigem oldschoolikas, et kui neid kõrval ei ole, et mis siis mängus saab, kas üldse saab asja või just saab äkki midagi väga tuusa. Aga see saab asja. Kui suures ma lugesin selle E3 uudisega ühte pealkirja, et isegi siis kui korona peaks läbi saama, siis E3 enam naasta ei tohiks, siis ta peaks käema selliseks online eventiks. Aga millest see tuleneb? No see tuleneb vaata sellest, et sul E3 on ju tegelikult oma selle põhimõtte nii kui ära kaotanud, sest et mingisugune 5 aastat tagasi oli maailma olulisem mängutööstuse sündmus, kus sa said osa võtta ainult mängutööstuses olevad inimesed.
ja siis see osalejate arv hakkas kukkuma, kuna ala ajastus on halb, USA turg ei ole enam nii oluline, kõik siukseid, siis nad hakkasid seda päästma läbi selle, et alet, me nüüd müüme 10 000 piletit, me nüüd müüme 20 000 piletit. Ja nad ikkagi ei suuda seda kuidagi sellega ära põhjendada, sest et seal ju samas rajoonis ju hakkasid tegema ettevõtted oma pressikonverentsi ja messialasid, kes ei olnud osa E3-est, vaid lihtsalt, et okei, et need inimesed on siin, me nüüd teeme, aga kuna need litsentsitasud ja osalustasud on niivõrd kõrgel, et siis me nagu ei ole osa sellest. Et, et see on umbes see sama teema, mis sul CESiga on, et sul on lähed Las Vegasesse, sul on seal ettevõtted väljas, kes ei ole osa CESist, on rentinud ala mingisuguses hotelli toas mingi kahetoolise toa omale, siis teevad seal seda ekspot. Et siis, et umbes, et sa pead teadma, et sa nüüd lähed sellese hotelli tuppe, nemad on seal, aine. Et, et selles mõttes, et siuksed nagu, et ka, kui oluline see hands-on teema sul üldse on enam praegu, olles nüüd 2 aastat istunud kodus. Eks siis, et kui E3 ülesanne on kogu see mingi pressikonverentside teema, siis seda saad sa ju tegelikult vahet ei ole millal teha ja vahet ei ole kuidas teha, et sul need suured ettevõtted, need turundusvõimekus on nagu nii suur, et noh, neil ei ole seda E3 sinna kõrvale vaja. Ja selles mõttes, et kui sa ikkagi nagu mängu messile tahad minna, siis on 2 messi maailmas, mis on, üks on siis Gamescom ja teine on siis Tokyo Game Show. Et need on nagu need kohad, mis on nagu inimestele orienteeritud ja seal sa lähed messile. Ehk siis, et E3 sellisel kujul 2 võimalust, kas ta peab nii-öelda totaalse imago ja ideoloogilise muutuse läbi tegema või ta lihtsalt hakkab sümboliseerima mingisugust ajaakent, kus siis suured mänguettevõtted avalikustavad, et 4 aasta lõpus tulevad siuksed ja siuksed mängud välja. Mida ta põhimõtteliselt praegu juba ongi. Just, et ega nagu otseselt, jah, kui ma viimati seda E3 ka vaatsin, siis nagu lasta jääb. Ja ta see ajaaken on taga ka tegelikult ju selline, et sul väga vähe saad sa ise sellel hetkel koha peal mänge mängida, sest et mänguarendus, kui nagu on nagu, jah, selline, et sul on nagu nii mitu aspekti korraga töös ja lõpuks see asi muutub mängitavaks alles ongi mingisugune viimasel 2 kuul, kus sul siis nagu need kõik osad tõstetakse kokku. Eks siis, et siis sa umbes nagu saad sellest aru alles, kui see ei ole mängutööstuses olev või nagu mänguarendusega kokku puutunud inimene. Eks siis, et kui sa nagu ajakirjanikul annad mingisuguse katkise mängu kätte, siis ütleb, et see on katki, ainu, aga nagu lõpuks siis see oligi, et sul oli mingisuguse 2 päeva töö seal puudu tegelikult. No, olge maus, et tegelikult ikkagi Gamescom on ju ikkagi rohkem nagu tavainimestele kui ka siis ajakirjanikele mõeldud. Jah, et ajakirjanik, ma saan, et läheb nagu nii Gamescomile enne kui E3. Jah, sest et see ajaaken on ka selline, kus sa päriselt sa siis nagu lõpuks mänge proovid, E3 on sul lihtsalt nagu näitatakse mingisugust mängumootorist tehtud klippi umbes. Kas Gamescomil on üldiselt arendajad ise ka koha peal? Jah, on. Okei. Okay. Et noh, siis ongi see, et sul on nagu see vahetu suhtlus ikkagi nagu mängu tegija kui ka siis nagu mänguga. Et jah, mingit siukest pool vigast produkti, mis võibolla lõppmängu kunagi ei jõuagi, et seda nagu vist ei ole mõtet üldse vaadata. Ja noh, kuna Köln, kus siis Gamescom toimub, on ikkagist Euroopa nii-öelda põhiline messikeskus, ehk siis seal need messi ka, nagu, see on nagu nii terviklik. Ja ma arvan, et ka see on see põhjus, miks nagu mänguarendajad pigem eelistavad Gamescomi kui E3, plus Gamescom on korraldatud, need seda korraldab nii-öelda Saksamaa kultuurkapital, ehk siis ta on nagu riiklik mess, kui võrreda siis nagu E3 on siis sul nagu siuke erakätes olev mingisugune institutsioon või kaubamärk on ja. Okei. Et Gamescomile ja E3-le meh. No jah. Aga meil vist uudised said läbi. Ja ka Mikker sai läbi. Jah, selles suhtes, et ega ma ei tea, või on veel mingid asju, mida teil on ikki jälle. Andri, tahad sa arutada pikemalt pikkade mängude? Ei, ma tahan arutada seda, et mul on põiekas.
Tähendab, ma ei taha seda arutada. Okei, räägime sellest pikemalt. Nii, missugune põiekas sul on? Kas see on teravvalu? Pöördumatud kahjustused on? Jah, ja siia läheb see... Selline, et... Nii. Et siia läheb selle Ragnari jutu peale läheb see level 1 podcastis ja muusika käima, nii. Just. Ja ma tahtsin küsida, et kas on ka selline, et sa lõpetad pärast veebikaameres enda asju pestes? Ma olen väga strateegiliselt jätnud köögi valgustamata. Aha. Ah, no selge. Ragnar, mida sa üritad? Ma üritasin näha, kas on väga hästi mitte valgustatud või mitte. No ma ütleks, et suhtsalt hästi on. Jaa, on küll, jah. No ma annan ainult arvuti valgust seal. Jaa, hästi nuinu on. Praegu vaatan ka, et mu ekraan peegeldub pildi peal. Ma... Enne ei pannud tähele. Täna öösel äkki saan sellest arvutis pilti teha ja võibolla siis alustan ka mingisuguse personaalse blogiga level 1 lehel, kus ma siis kirjutan kogu sellest peaaegu 3-4 aastat kestnud arvuti ehitus seiklusest. Et kui te küsite, kas ta on valmis, siis ei, ta ei ole valmis. Kas tal on mingi... Ta on nagu Tallinna linn. Jah, ja kas tal on praegu mingid errored, jah, on näiteks toiteblokki anna ema plaadile 3 volti. Et küsisin, et kas on väga halb või, noh, vaatame. Et... Okei. No jah. Mis mõttes 3 volti ei anna? Vaata sulle, mis on toiteblokki point on, vaata see, et annab ju 3 volti, 5 volti ja 12 volti ema plaadile, siis vastavalt siis sellele, et ta nagu jaotab ära, et mis asi nagu, mida võtab, on ja. Et kui ema plaad 3 volti ei saa. Okei, see on vist on halb, jah. No vaatame. Aga praegu töötab, need kõik on okei. Jaa, töötab, saan mängi rikkesi teb. Ma sinu asemel palvetaks kõige rohkem videokaardi pärast. Jaa, aga ma tahaks loota, et sul on elus võimalik ainult üks kord videokaarti leegiga põlema panna. No loodan. Oota, mis seeria kaart sul oli? 3080. Aga kelle oma? Asuse ja EKV koostöö. Let me google that. Asus. Asus ja EKV. Ma tahan näha, mis moodi välja näeb. Ma ei saa aru siit vaates videost. Ta näeb välja lihtsalt videokaart, mida ta on klaasist vesijahutus peale pandud. Põhimõtteliselt küll, jah. Noh, ma ei usu, et ta päris klaas on, ta on ilmselt mingi pleksi või mis... Pleksi on ta, jah. Aga siis ma ei tea, loeme saate tehtuks ja kohtume järgmisel nädalal. Teeme nii. Tšau. Ja tšau.